Ya, sekarang dia Bapak YouTuber Andi Kedekat Minang, selamat menonton yo. Lanjut, lagu banyak. Ya, kita juga Fikri. Mana Fikri, Fikri? Mari, mari, mari berjoget, mari. Goyang badan, badan digoyang. Malu-malu, eh, jangan malu-malu. Ini lagu dangdut terbaru. Sungguh asik, sangat menarik. Digoyang-goyang, Yalah, kawan pulang ka video ka arek nungga, saketek pulang paling cacak kok kadang paling bungkuak. Itu keknyo kandak asamo, kandaknyo pimpinan kami, kandak can bana, kaminyo satu lobang dua mayat, sakubuah baduo ka dituju. Wah, dikit putusnya dek hujan, guys. Iyo, sungguah pun hujan, mungkin tu tetap angin pulo kini ko. Sabab bahan itu rami di buat tempat ko. Sakubuah baduo. Iya, sakubuah baduo. Di Sungai Kunyik, Sungai Sungkai, Solok Selatan. Solok Selatan dah, habis. Yo, bak pantun jelah pimpinan kami Chandra saketek, tangah diak-diak, jadeh-jadeh, imak diak-diak, tanantan. Duduaklah kanduang di nan sungguah, kito baguru sabananyo. Nyampang kok tata janeta pandai basalingkuah, itu nan labiah gadang pahalonyo. Itu ah, di siko lah duduak tu ah. Duduak dasan di nan sungguah, dengan arek, kok jalan jangan kisah kubur, kita mati capek-capek, kok jalan jangan mati sakubur, kita mati capek-capek. Pasal duo. duduak baduo kito nan alai. Ujiannyo luko kini lah hilang, pangganti kasih kini lah tibo. Jaweklah tangan den cacat, katokan kini yo nan talaso. Jaweklah tangan den sayang, katokan kini yo nan talaso. Ondeh acu cubo doakan, tengok ka dalam ati den ko. Di situ acu den latakkan, di hati suci jo bungko jodoh. Di situ acu den latakkan, di hati suci jo bungko jodoh. Asik. Selanjutnyo, kandaknyo Ketua Linda bana ka lagunyo, Lisa, kita dengar. Kandak inyo tu. Ujan malabek-labek. Ujan malabek-labek. Ya, salamaik datang juo kabake mamak dunsanak pado malam kini. Salamaik datang, salamaik baguru sasuntuak, samo di dalam kito duduak. Iyolah, Sri Bagai. Iyolah, Sri Bagai. Ujan, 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 ujan. Salon klasik dan segala abang, Bos. Apa lagu? Salon klasik. Apa lagu? Siap, Bos, siap, Bos. Salon klasik. Ya, basama, sasariko baru, bak klasik gitu. Ya, bak klasik dulu, Bos. Bak klasik dulu, ya. Yalah, bak klasik lah kita dulu. Kita ke kandak selanjutnya, kandak dari si Pangkalik pado malam kini ko. Kalau gitu, Kacupuak Iliah Malam kita nama. Khusus untuk rumah. Apa lagunyo? Ka Banda Sapuluah. Yang duo buah lagu klasik, Banda Sapuluah, Kacupuak Iliah Malam. Tangah malam putiah dah baleh, baranti ombak di lauik nan di pantai Banda Sapuluah. Dek pandang dunia dah, sangaik laweh sayang di langkah lah, tapuak awik tapasuiman bapataguan. Anam-anam kayu urang tanam, pucuak disembah di kuku, maraok ka dalam ladang, ka dalam tukang diraoknyo. Dek bujang marando dah, dangakan pasan, kok indak dapek pariuak baru, di situ ado kaca usang, indak balapiak juo dah. Iyo. Nan babini baliaklah pulang, nan marando tingga di siko. Salaweh nangko dah alam takambang, manga nan bujang marando.